Халлаан сылыйан кыһын устата тоҥон сыппыт хаар анныгар кистэммит бөх бөҕү ыраастыыр, хомуйар кэм кэллэ. Маныаха Уус Алдан улуугар кулун тутартан саҕалаан икки ыйдаах санитарнай ыраастаныыга улуус баһылыгын дьаһала тахсан үлэ-хамнас күүстээхтик ыытыллар. Бу күннэргэ улуустааҕы Роспотребнадзор айылҕа харыстабыла, административнай хамыыһыйа уонна Мүрү нэһилиэгин дьаһалтата рейдэҕэ таҕыстылар. Санитарнай ыраастаныы уонна бэйэ бас билэр территориятын хаһайыныы сыһыаннаһан сөптөөхтүк тутан олоруу барыбыт сорукпут. Манна сыллата бэрэбиэркэлиир дьон-сэргэ эбээһинэһин өссө төгүл санатар, туһааннаах тэрилтэлэр рейдэлэрэ 2016 сылга киирэн баран улууска бэһис төгүлүн ыытыллар. Биһи улууспутугар бу правила благоустройствоны дьоннор билэллэр, билэр буоллулар. Уонна дьиэлэрин таһын иҥин хомуна сылдьаллар. Ол эрээри биирдиилээн ыалларга күллэрин таһааран кутуулара, кирдээх ууну уулуссаҕа таһааран кутуулара баар. Ону биһиги административнай комиссия үлэлэһэбит. Рейдэ кыттыылаахтара улуус киинин улахан тэрилтэлэригэр сылдьан ыйыы-кэрдии оҥордулар. Холобура, саҥа тутуллан киирбит гимназия дьиэтин таһын ырааһын, оҕо сылдьарыгар табыгастаах условия баарын-суоҕун көрдүлэр. Эмиэ маннык ирдэбиллээх саҥа тутуулаах улуустааҕы кииннэммит балыыһа территориятыгар сылдьан хайдах тэринэн, ыраастанан олороллорун көрдүлэр-иһиттилэр. Итиэннэ элбэх квартиралаах чааһынай дьиэлэр тас туруктарын бэрэбиэркэлээн баран маннык түмүккэ кэллилэр. Дьоннор ыраастанар буолбуттар. Даже туох биһи управляющай компаниябыт улуусунай коммунальный сети бу рейдэнэн көрдөххүнэ туох ыраастанар контейнердарын иин барытын бөхтөрүн таһарбыттар. А так кыра нарушениелар эмиэ бааллар. Туһааннаах үлэһиттэр бу курдук сыллата ыытыллар сэрэтии, өйдөтүү үлэлэрэ туһалаахтарын бэлиэтииллэр. Ол эрэн билиҥҥи туругунан бу сылга биэһинчэ протокол оҥоһуллубутун этэллэр. Манна көрдөххө үгүс өттө благоустройство быраабылаларын тутуспатахтарыттан тахсар. Хомуйар компаниябыт нормальный, саана чистка кэлэн хомуйар. Уонна буоллаҕына саас билигин бу арычча бадараан ааһыыта индия курдук тахаммыт субботниктыыбыт. Рейдерлэр туһалаахтар дии саныыбын. Арый өрө тардыныахтар этэ. Потому что наһаа кирдээх инде бу манна бу площадка турар оҕолорбут манна таххан оонньууллар. Онно эмиэ куһаҕан курдук киргэ бөххө оонньууллара. Бары ырааһы быраабыланы тутуһан олоруу бэйэҕэ да тулалыыр эйгэҕэ да туһалааҕын өйдүөх тустаахпыт. Ону утарар эбэтэр билиммэт түгэҥҥэ Саха Республикатын административнай кодексын 6.12 статьятыгар көрүллэр чааһынай гражданнарга бииртэн биэс тыһыынчаҕа диэри юридическай сирэйдэргэ биир мөлүйүөҥҥэ диэри ыстыраабы төлүөх тустаахпыт. Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.